Zoo siab ntau hnub no kuv yuav los nrog peb tham me ntsis txog ntawm cov neeg muaj txiag nplua nuj ne lawv ho nyob li cas, lawv siv lawv lub caij lub nyoog li cas txawv peb cov neeg txom nyem. Cov phooj ywg sawv daws, peb ua neej nyob hauv lub ntiaj teb no peb ib leeg yeej muaj 24 xuab moos tib yam li luag lwm tus. Peb sawv daws yug los hauv ntiaj teb no yeej los liab qab ploog tib yam nkaus. Yeej tsis muaj ib tug neeg yug los nqa nyiaj nqa kub ntau ntau los hnav nyiaj hnav kub los nqis hauv lub ntiaj teb no. Peb sawv daws yeej yug zoo tib yam nkaus, muaj ob lub qhov muag, muaj ob lub pob ntseg, muaj tes muaj taw, muaj qhov ncauj qhov ntswg, muaj laj lim plaj plaws los khwv noj khwv haus. Tab sis yog vim li cas peb lub neej ho tsis zoo li luag lwm tus lub neej? Ua cas luag lwm tus ho yug los ua cas lawv ho muaj txiag nplua nuj? Tej zaum peb coob coob peb xav hais tias vim rau qhov tias lawv yug los lawv niam lawv txiv twb muab muab nyiaj rau lawv, lawv los khaws noj khaws haus. Qhov no kuj yog thiab. Tab sis raws li kev tshawb fawb tam sim no kiag cov neeg uas lawv yug los es lawv mam li tsim lawv tus kheej tawm los es lawv mam li muaj txiag nplua nuj xwb nws coob kawg nkaus li. Ho cov uas lawv yug los lawv niam lawv txiv muab muab nyiaj lawm no ces yog tsawg tsawg xwb. Yog qhov no peb kuj xav paub tias yog vim li cas lawv ua dab tsi txawv peb ua, es peb thiaj tsis zoo li lawv. Raws li qhov kuv paub mas cov neeg muaj txiag nplua nuj mas lawv nyiam nyeem phau ntawv. Lawv lub caij lub nyoog uas lawv tsis muaj dab tsi ua no ces lawv nyiam nyeem phau ntawv. Raws li kev tshawb fawb hais tawm mas hais tias ib xyoos twg no cov neeg muaj txiag nplua nuj mas lawv nyiam nyeem ntawv txog li 50 phau. Ho cov neeg txom nyem no ces lawv nyeem li ib tug neeg nyeem li 15 phau ntawv tau ib xyoos xwb. Ces koj muab xyuas li no no ces nws kuj txawv kawg nkaus li. Peb lub sij hawm uas khoom peb tsis muaj dab tsi ua no ces peb nyiam mus saib kwv saib tij saib phooj saib ywg, mus tso qab sib tog, mus pla hav zoov, mus nuv ntses los qhov no. Ho luag cov neeg muaj txiag nplua nuj no ces thaum lub sij hawm lawv khoom kiag no ces lawv nyeem phau ntawv. Es qhov tswv yim uas lawv mus nyeem phau ntawv no vim rau qhov hais tias lawv xav mus kawm lwm tus neeg txawj ntse lub tswv yim. Hais tias yog tias ib xyoos twg lawv nyeem 50 phau ntawv no ces kuj ntaus nqi tau hais tias ib xyoos twg no lawv mus kawm ntawm 50 tus neeg txawj ntse lawv lub tswv yim coj los pab rau lawv tus kheej, coj los pab rau lawv kev lag kev luam. Tsis tas li ntawd xwb, cov neeg txawj ntse lawv tseem nyiam mus kawm seminar es mus mloog lwm tus neeg txawj ntse tuaj piav, es lawv mus kawm lub tswv yim ntawm cov neeg ntawd los pab rau lawv tib yam nkaus. Peb cov neeg txom nyem, peb tsis kam ua li ntawd. Peb hais tias ua li ntawd poob nyiaj, xiam sij hawm, peb kuj tsis mus kawm thiab. Qhov no yog qhov thib ib uas cov neeg txawj ntse lawv siv lawv lub caij lub nyoog li cas, cov neeg muaj txiag nplua nuj lawv siv lawv lub caij lub nyoog li cas. Lawv nyeem phau ntawv, lawv xav nyeem cov phau ntawv uas kom hais txog kev pab txhawb lawv tus kheej kom yus muaj txoj kev ntse ntxiv. Lawv tsis mus nyeem txog kev sib hlub lwm yam dab tsi, tab sis cov neeg muaj txiag nplua nuj no mas lawv nyiam nyeem cov phau ntawv hais tias txhawb siab txhawb ntsws rau yus tus kheej kom yus muaj zog mus khwv noj khwv haus. Qhov thib ob los pom tau tias cov neeg muaj nyiaj txiag nplua nuj no mas lawv nyoo xiam xab laj thaum ntxov ntxov, thaum lawv tseem hluas, lawv tsis tau yuav poj niam thaum lawv hluas hluas. Lawv nyoo xiam xab laj no, kev nyoo xiam xab laj no mas nws muaj ntau ntau yam rau lawv los mus nyoo xiam xab laj, sacrifice no mas yog ib, lawv nyoo xiam xab laj rau lawv lub tsev neeg, lawv lub qhov phuas, mais qhuam tau tias lawv tsis yuav poj niam, tsis yuav txiv thaum lawv tseem hluas hluas. Lawv tsuas tsum los xab lawv tus kheej, los pab lawv tus kheej kom lawv muaj noj muaj haus, muaj vaj muaj tsev, muaj nyiaj muaj txiag tas, lawv muaj phwb ntham nws zoo tas, mas lawv mam li los xab qhov phuas rau lawv tus kheej. Txawm tias thaum lawv los yuav poj niam, thaum lawv ib nyuag ntxov zog no los lawv yuav tsis tau muaj, yuav tsis tau pub poj niam muaj me nyuam. Vim rau qhov tias ib tug me nyuam no nws yuav raug nyiaj ntau thiab nws yuav siv sij hawm ntau los mus tu ib tug me nyuam no kuj tsis yooj yim kiag. Yog thaum ib niam txiv hluas hluas muaj me nyuam thaum ntxov ntxov lawm no ces yuav ua rau lawv ua tsis tau dab tsi, yuav ua rau lawv caum tsis cuag lawv txoj kev npau suav. Yuav daig ob niam txiv ntawd, ib niam txiv ntawd yuav daig tag nrho. Vim rau qhov tias ib tug mus ua hauj lwm, ib tug mus ua thub laj kib, ua hauj lwm los tshuav tus poj niam yuav tsum nyob tom tsev tu vaj tu tsev thiab saib xyuas me nyuam. Tus txiv yuav tawm tsis tau mus kev teb qhov twg, yuav tawm tsis tau mus txawv teb chaws qhov twg, ua lag ua luam mus deb mus tseeb ob peb hnub los ib nyuj kawg nkaus li. Yog li ntawd mas cov neeg muaj txiag nplua nuj no mas lawv thiaj li nyom xiam xab lab hais tias thaum lawv hluas lawv tsis tau yuav poj niam tsis tau yuav txiv. Lawv txawm yuav poj niam yuav txiv thaum hluas no los lawv tsis tau pub muaj poj niam muaj me nyuam. Qhov ntawd yog qhov txawv. Lawv nyom xiam xab lab kwv tij neej tsa phooj ywg. Lawv tsis muaj caij muaj nyoog mus koom kwv tij neej tsa muaj noj muaj haus los lawv tsis muaj caij muaj nyoog mus koom. Phooj ywg los lawv tsis muaj caij mus koom. Kev ua si mus nuv ntses los mus tua nas tua noog tua mos lwj los no los lawv yeej tsis muaj sij hawm mus ua tej ntawd. Vim rau qhov tias lawv qhov hauj lwm yog ib qho loj kawg nkaus rau lawv, es lawv tsum tau los mus ua tiag tiag kom lawv thiaj caum tau lawv txoj kev npau suav. Qhov no yog qhov kev nyom xiam xab lab ntawm cov neeg muaj txiag nplua nuj, es lawv txawv peb ho txawv mus li cas? Peb ua tsis tau li ntawd. Peb cov Hmoob ib txwm yuav kiag poj niam yuav kiag yawg txiv ces yuav tsum yog muaj kom muaj me nyuam. Lawv tej laus tias kav tsij muaj me nyuam thaum ntxov ntxov thiaj cuag zog, thiaj tau zog noj, thiab lawv thiaj tias koj hlub lawv tus ntxhais. Yog tsis muaj me nyuam no tej zaum lawv tias koj twb tsis hlub lawv tus ntxhais thiab thiaj tsis muaj me nyuam lawm thiab no mas yog. Vim rau qhov tias peb yug los ua neej nyob, peb yog cov neeg txom nyem no ces peb tsis muaj hom phiaj li cov neeg muaj txiag nplua nuj. Txhua txhua hnub cov neeg muaj txiag nplua nuj lawv yuav tsum paub tias lawv ua dab tsi, ho peb mas peb tsis paub tias peb ua dab tsi. Peb sawv los hnub no peb twb tsis paub tias peb yuav ua dab tsi, xyuas xyuas tsis muaj dab tsi ua ces ntshe hu phooj hu ywg saib puas pab cuav zos tham pem ua si, puas pab nuv ntses, puas pab pla hav zoov, mus tim liaj tim teb. Qhov no yog peb cov neeg txom nyem. Tej zaum kuj yuav yog tias yog cov neeg txom nyem nyob rau lub teb chaws txom nyem kuj yuav yog tias lawv tsis muaj ua kaj los ua li ntawd thiab. Tab sis txawm tias peb cov neeg nyob rau teb chaws vam meej no los peb yeej tseem coob coob tug kawg nkaus ua li no. Ces yog thaum peb ua li no lawm no ces yog peb tsis ua li lwm tus neeg muaj txiag nplua nuj ua no ces peb yuav tsis muaj li lawv muaj, peb yuav tsis muaj yam lawv muaj. Tsis tas li ntawd, npaj siab mloog kuv tos kuv los tham ntxiv hais txog ntawm cov neeg muaj txiag nplua nuj ntxiv rau lwm lub caij lub nyoog es kuv mam li sib ntsib nej dua lwm zaus. Ua tsaug ntau ntau rau nej lub caij lub nyoog uas nej los mus mloog kuv tham. Ua tsaug ntau ntau.